А Даьллахь, со раьза вац шоана, саг веннача хана новшество леладу оаш, хьаяхе оапаш дийца Ӏа тхона. Саг венначул тӀехьагӀа Дала парз даь хӀама ӀотӀалатт тхона диъ хӀама. Хьал диъ хӀама парз даьд шоана Дала саг велча. Бусалба саг венначул тӀехьагӀа. Лувча а ваь, лувчавар яхар, цун дегӀа тӀа дола нажас дӀа а даьккха, цкъа цӀенхий Ӏочакхдаьккхача, Даьла параз кхоачашдаь ваьлар. Къайладоаккхаш дола цхьа барзкъа ӀотӀаделла, цул тӀехьагӀа кхийна волаш вола цхьан маӀача саго дакъа ламаз даь, из Ӏочувеллачул тӀехьагӀа, цхьа цискъалга хӀама ӀотӀакхоачаргйоацаш, ахка оттаеш жӀали хӀама, воккхала хьачу хьакхетаргйоацаш, боараме кӀоаг хьа а баьккха, къулбехьа дӀа а верзаваь. Из дӀавелла ваьлча, Дала Ӏатталла Даьла параз кхоачашдаьд. Цул совгӀа хӀама требовать дац вайга Дала. Аз аьннар хӀана даь дацар оаш яхар дац Дала. Ну, оаш кхы а дикагӀа дора дезагӀа дар шоана, йоах пайхамара. Мишта? Даьла лувчаве эттачул тӀехьагӀа, цун цӀен наха юкъера эггара къахетаме волаш вола саг хьачувийхе. МаӀача нахах саг, маӀа саг вале веннар, кхалнахах саг, кхалсаг яле еннар. Даьла цӀен нахах дӀа юртара саг хьакхувлавеш моттиг яц шоана. ЦӀагӀара саг венна вий хьа, хье ва хьо, лувча везар хьай да. Дийна волча хьай лувча ваьча тайпара, хьай воша, хьай воӀ. Даьла вӀаштӀехьа далац хьо, магац хьо, кӀалвиса хьо, гӀайгӀане ва хьо, тӀаккха дина воша хьавийхе ши хьа. Из болх ховргболаш, къахетаме из болх бергболаш бола. Хьо вале, из вале, фу ду Ӏа? Даьллахь, цунна тӀадувхаш дола сахьал ма даьллинге, эггара хьалха беш бола болх малагӀа ба хой шоана? Цу сахьате дегӀа маьршаш кӀаьда а яь, бӀаргаш ӀотӀакъайла, мочкъал хьалдийла, цунна тӀадийха барзкъаш тӀера дӀа а даьха, лакхача метте хьалваьккха ӀотӀавелла, кисий ӀотӀатоссаш. Эггара хьалха беза болх из ба. Суннат бола болх. Ну, из хӀана даь дац Ӏа аьнна Дала Ӏазап лургдац. ШоллагӀа лувчавеча хана, хьа ура а хоаваь, Даьллахь, чун нажас хӀама диса хургдий хьо аьнна, тӀехьа арадаргдоацаш, Ӏа тоӀ Ӏодаь, из чура нажас дӀа а доаккхаш, юхе латтача саго хий ӀотӀакхерзаш, цхьа хоза хьаж йоагӀаш бола кӀур боага а беш, хьаж нажас хьаж дӀакхетаргйоацаш. Цу тайпара из Ӏоврат дикка дилла а дилла, цул тӀехьагӀа дийнача сагага эцача тайпара ламаз ийцийта, цул тӀехьагӀа дика сапа а тохаш, цкъа чакхваккха Ӏа лувчаш. Хий дӀайха а доацаш, шийла а доацаш мел хулийта. ЗӀамига хоза хьаж йоагӀаш йола кафур оал цох, цхьа буц чу а тасийта. Иштта. Цул тӀехьагӀа шозлагӀа цӀенхий чакхдоаккх Ӏа, цул тӀехьагӀа кхозлагӀа цӀенхий чакхдоаккх Ӏа. Цу тайпара лувчаве. Хоза дикка кӀаьда дикагӀа долаш дола хлопок гатти, эццахь хий хьаэца долаш дола дикка из гатта хьакхахьакхий. Цул тӀехьагӀа маӀача сага керта тӀа фазилг ӀотӀатилле, яха коч ӀотӀайийхе, кхо парт елле. Даьллахь, кӀай хуле дикагӀа да хьона, кӀада хуле дикагӀа да хьона. Нахага дӀа а хайте массанахьа, 40 саг хьаваллалца сабар де, дакъа ламаз де, 40 саг дакъа ламаз дайте. Кхо мух дӀа а оттабе дакъа ламаз деча хана, бусалба наьха тоабага хьалвехьте кашамашка. Каш доаккхача хана 2 метр каш Ӏочу а даьккхе, е юкъе гӀолла харш даьккха, е лахьт даьккха, лахьт дехьа даккха йиш я шоана, лахьт цехьа даккха йиш я шоана, шаккхе а. Шиннех лахьт оал шоана шарӀагахь. Къулбехьа йолча оагӀорахьа лахьт даккха йиш я шоана, укхазахьа лахьт даккха йиш я шоана, юкъе гӀолла харш даккха йиш я шоана, из кхо никъ Даьла Элчано хьийха кхо никъ ба шоана, цу кхаь наькъах цхьан наькъа саг дӀавелла волаш вола саг пайхамара наькъаца велла ва шоана, цу кхаь наькъах цхьан наькъа тӀа со дӀаволла аьнна васкет дар чакхдаккха парз да шоана. Ховш хилалаш. Къулбехьенгахьа со васкет даккха оале, цигахьа даккхар парз да шоана, укхазахьа сона лахьт даккха оале, цигахьа даккхар парз да шоана, юкъе гӀолла сона харш даккха оале, цигахьа даккхар парз да шоана. Цу метташка бусалба нах боахкаш бола кашамашка дӀа а велла. Цу каша тӀа вӀалла вӀаштӀехьа доале, дӀавелла ма ваьллингехь, талкъин заӀам дийша, Къуръан чакх а даьккха. Даьллахь, Къуръан чакхдаьккха вӀаштӀехьа ца доале, Даьллахь, сурату Ясин, сурату Духан, уж белгалдаьха сураташ дийша. Цул тӀехьагӀа вӀалла вӀаштӀехьа доале, цхьа сахьат даккха цу каша тӀа, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, Даьла хьоахавеш, дуӀа деш, хӀана аьлча пайхамаро йоах: «استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل». Дукха даха шоай шоай вешийна гешт дар дехалаш хӀанз. Жопа кӀал соцавар дехалаш хӀанз, барт хоаттам болабеннаб шоана. Пайхамара асхьабех саг ва из васкет даьр: «Ва нах, — йоах цо, — со валаре, со лувча а ве, сона дакъа ламаз де, со кашамашка хьалвахье, лахьт а даьккхе, пайхамара даьккхача тайпара. Цул тӀехьагӀа со дӀавеллачул тӀехьагӀа дукха даха шоай са каша тӀа сабар делаш, мел боараме сабар де деза», — аьнначул тӀехьагӀа, дӀа инкалбугӀа хьа а лаьца, урс а хьакха, са хьадаллалца сабар даь, тулу а яь, цул тӀехьагӀа доакъош даь, из доакъош дийкъа а дийкъа, наха дӀадийкъа даллалца со заман чу. Цхьа сахьат кхы кхаьба даккхал сона. Е барт хатта хьатӀадаьхка, малейкаш дӀадаххалца цхьаь ца хила воаллар со. Поддержка хул цунна цу кӀал, цу метташка оаш деш дола дуӀа. Из Элчан суннат ма дий, цул совгӀа даьд вайга цу метташка. Дакъа ийца хьалдолаш хана ла илахӀа иллаллахӀ чӀоагӀа оал оаш. Ай, тхога чӀоагӀа ма ала, тхо шортига ма ала, тхога аьнна дац. Да, дукха болча Ӏаламнаха йоах, чӀоагӀа ца оалар, шортига валарал уйла дӀа а хетта хьалваха везаш ва. Хьажал, Илисха-Юртара Хьажа дунен чу валалехь, гӀалгӀай къамо иман диллалехь, 300 шу хьалха эттад шоана чӀоагӀа зикар оалаш, дакъа хьалхьажа дола хаттар. Ховш хилалаш, Йемен мехка даьд шоана эггара хьалха юкъ. Из хаттар дӀахаьттад шоана имам ШафиӀий мазхӀабах боккхагӀа болаш бола Ӏаламнаха. Фу аргдар оаш укх хаттарах? Деллахь, цар йоах, шортта дика валарах уйла хетта хьалвахар дезагӀа да йоах. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа зикар ала аьлча могаргдац наха зикар ала белхаш сов чӀоагӀа. Вай доацилга ма хой шоана цар бухтар. Но амма бакъда из хӀама дац йоах. Из хӀама дац. Цхьа дунен къамаьлах саг йистхила тарлуш хӀама да. Даьла ца хьоахаве тарлуш хӀама да, цу моча метташка-м шолха декхар да, чӀоагӀа зикар оалаш вахар, амар-нахӀий дакъе гӀар ергйоацаш Даьла дагавохийта. Хьо телефонца къамаьл деш, WhatsApp чу сообщенеш еш, воагӀа хьо сона тӀехьа хьалъе. Ӏа йоах, аз оалаш дола ла илахӀа иллаллахӀ новшество да, дурак. Новшество дац ла илахӀа иллаллахӀ. Ма ала Ӏа хьай безам беце. Со оалаш волчунга ала хӀама дац хьа лаьтта бухтехь. Ала йиш я, ала йиш я. Из новшество хилац тӀаккха. Даьла каша заӀам дешар новшество дац, пайхамар ва из дийшар. Ший воӀ ИбрахӀим дӀавеллача хана: «ИбрахӀим, Даьла малав хьа оале, АллахӀ ва аргда Ӏа. Пайхамар малав хьа оале, са да ва аргда Ӏа. Жай малагӀа да хьа оале, Къуръан аргда Ӏа. Къиблат малагӀа да оале, КаӀбат да аргда Ӏа». Мел хаб асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, тхона хьан тосду дакъа жоп дага? ХӀама хьай воӀа дагатоссаш ма воаллий». Цу метташка аят Ӏодоссадаьд Дала: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة». Даьлах тийша латташ болаш бола цӀена нах мурдаш Дала дунен чу, ахарта чу шахӀадат дагатоссаду шоана царна, сагота дешача ца лаьш, алхьамдулиллахӀ йоах цар. Цу метташка цу къамаьлах суннат да вайна, Ӏохайна, дика вола саг, Ӏалам саг, воккха саг, Даьлах цунна къахетаме вола саг, хьа лер ала, лер ала дагадоха тарлу цунна, хӀама дергдац. Хьа пайхамара къамаьл доказательство я шоана цига прямой: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Са узаш волча сагага ла илахӀа иллаллахӀ дагатасалахь, каша Ӏочувеллачул тӀехьагӀа ла илахӀа иллаллахӀ дагатасалахь. «وأقرئوا يس على موتاكم», са узача сага юхе Ясин дешалахь, дӀавеллачул тӀехьагӀа каша юхе Ясин дешалахь. Даьла Элча веций из яхар? АстагӀфируллахӀ алалахь цунна, дикъа делахь цунна яхар пайхамар веций вайна? Ай, фу ду тӀаккха? Пайхамара аьннача тайпара ла илахӀа иллаллахӀ талкъин дагатасий, Ясин дийший, цул тӀехьагӀа дуӀа дий, дӀаэтте бӀаь зикар даьккхе, ла илахӀа иллаллахӀ аьле, мел даккхий кхы кхойчу. Цул дезагӀа Элчан суннаташта юкъе суннат дац.